Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hannna taram noksari ngasisu mayamgi ngaihak potharanabagidamak anauba Manipuri wari masa ama puduna laksari wari masa sige maming phadok amasung maraibak wari masa se ngaihaktang taminarasi miyoibana karigumba magi punsida thokhiba thengnakhiba unakhiba loina ningsingnade sumnagi tangna thokpa thodok wathok awa nungai khar khaktamak lokhallaga ningsingnai ayambana kaukhi naksinana hingminaba masa masu sagaina tai marum mapang singidi kaunade lapthokhiba thengnakhidraba unakhidraba kayabudi kaya ningsingnade adubu ai ningsingganba midani ningsingnabasu honagalli asumna aigi ningsingbagi marakta yeksenduna leihoraba singi marakta aigi munisu amani Isorgi mingda lamkoi boina satkhiba khongchat amagi wari aduna sahi kaya mukse ikok sida puduna lakrabani polumado thangthage haina ngasi matam kuina dagi tungasida ka manung sida phamduna panthung tamna laklibani yatrik yangkai henbado radha kunda snan tawraga hek halakpada chaluk tharamle usopto phangnarabadadi mayamado wanaraduna ayamba potha nakre aidi ahangbu matamse yamna pamujai aduna thungpham adudagi asum koithokluge khanduna thorai nongpok pangna lambi ama lairi madugumna nongchuplomda su sapmanaba lambi ama laikri nongpokki lambi aduda satle khara salaba khawang su haiba lamlong ahum phangba mafam ama lairami kadomda satsige khanjanari ngaida makhutta saisu paiba sandan chauna thinba nupi ahal amana Radhe haiki aingonda na tama lekhanduna lairingai da nupa ahal amanasu aingonda hanage adugumna radhe amuk hairai maduga su tumin laire mayekidi makoi gumna aina su radhe khumgadabani waridi hanadagi takhrabani matamadudi aina hayamna oiri college tamlibani aduna ai tumin laikhibani awang thangba lambi da satli mi kharasi i Yum masa singna lambi gi nakyetta pareng laikhri adoi do makti senjau paiba singi laifam na tamale lairamiba mi sing adusu samot na ba ngakta oina tawi kari laikai deino maitai natro mauna hani aingonda hanglakpaga aina khummi aiburo mane kari laikai deino aigi sahiga lenga oigani masa pai kusungawi mamai piktak rasi lai masu na lairong satpa manjunaba sari ama setli naton naksida nasika khongdana khongup singrengda angangba sindurna sang singkhatli nokmi tauna hairei aisu maitai ne sanglakho kadai chatuino kaisu saloi sum koithokpani ngasi thunglabro hoi ngasi thunglabani numit kyani laikhini numit humni laikhini wadido manungda sarukisi aigi yum sidane dhantane yumda kanasu laite apik paseki yumni yumado mantharaba phibamni laitiang amata yaude asauba sumang adugi awang thangbada seki yumbi ani khak wangna yungli maduda pithraigi sarik asauba ama yanthari manak nakna walhau sang ama lei thongal maya adwaida sangol ama leiri makalak isang sangbi sanbi ani pullaga lei sanaw amasu kunduna laiba ui liphak masa ama puthoklaga aibu phamhalli cha thakidawni ko aidi khumba nang haude imungdagi steel baltin masa ama paiduna sangonda sangki sanbi amagi manakta baltil ado pusillaga sangom sumkhre ngaihaktang sumlaga imungda amuk pusenki kuide amuk cha glass ama puraktuna aigi mangda thamlai hairei sanaw se saure sangom thaktre gola dusu amuk lakhidre aswai gi brajabasi nupa singdi sangom kaya sumnade nupi singna dum summi inak nakna famtharai makhata rai mafam asida sahi khudingi manipur dagi yatrik yamna lai nangumna naha oibasu hek yaurai aidi hek thengnarabadina sanglakho hekta hai adugane kona lake hairamaga hekta sanglakte aina haibade hekta yarakpase nang khaktani aina nangbu sungkaw kauroi Makoi dagi di ay na pugpabatari ni mahang nuklak i
अमुक सक्फम हंजिनखी मखा तारई अइदी मणिपुरदगी लाक्पसिंगसे यामना नुंगसी नहा ओइबसिंग उरगा हेना पाखतली करीगी पाखतलीबा मखोइगी करीदा नंगना वारीबा करीगी पाखलोय इपा पोकपैदा वदुना अइबु ब्रजबासी सिदा हुइगंग थांगबिरमदुना अइबु मयांग नुबी ओइहलमलिबसिदी मंदिर से राधा गोविंद मंदिर नि ब्राह्मण नेक्तना हौजिक फावबदी सेवा चलिबनी मसु नुपीबुदी मांगहलमलेदना इमादे आइना पिसक पिकलिंगैदा थुपख्रे इपादो लैतबगी कर्म यावरनब टेलीग्राम लाकपदा वरौमन खिदुना मणिपुर थोखिदे इपागी दमक्तदी धर्म येंगदुना मफम असिदा ngamjaba katki maduna aibu thamoi kahenkhibado ireibak pujaba phangkhidabado aingonda sathina wakhibani sandhya gauri khudingi aigi dasa se aigumna maitai sanu amata da thogan biganu ko haina khurumjari sari phijina mapi taithoi aina marak thatli angang di kayanu nangi se nupi ani ni aigumna isa ani su manglani do khan madai ko se khairabani mangloida ekto mangba hongna de angang singdi amata su udena lakhana uda mane gi de laiki swai de school afaba laita duna mane gi manakta lairga tamhalli sahi gi parikha loirga lakpa natana lakhande aikoi gi yumdi wangjing dagi ni ai sahi taruk hairakpada idaunam fu masida pubirakle haiba inba hainaba gun adubu piklibi aina laikha tahaning dabadagi asi yaukhibani nupidi nungumbani thamlu mafamda lengdana laigadaba aduna penbadusu penthokadaba huigang asina aroiba phauba thanglagadabu karino ngamgadaba munibu ayengma ngamkhide pi tarakle langlaba mabukning dugidamak aina kari tauba ngamgani isung imanabini isada thokpa thoktaba magi thamoi sokpa mataw adudi aisu khangba wakhi sitnanba punsi wari laite aduga mai salaba punsi gi wari di mapan naide mathong di khangda aina hairui nasa nupi ani du fazana sembiu nasana farbadi nangbu kharadi safani da aidi siramdai gi nungaina balambi thide punsi gi damakti sel thum laik laisu khaktana maru oide nupi pokpa mama mapa amatta pat pumduna lairami haibadi tadridana ipuroibana aibuluna chana tawbi kaidongwaida su aigi nungaitaba maram sumana pikhidri aduga bu karigi waruni khallunu laithona lenbasu faida aina haksina laukidanaba samna hairubani madi tadrabagumna makha tarai yengudana aigi nasika se khudangda angangba khuji laibakta sindur khongdana machu fajaraba ampaka tairi mase pomba asauba jel amagi phadokki saktam natabara maduso haksang asina tangoi odri fawani aina asidang haiki nang khaki saruklane lai haktaktagi oina chanaraklabani aduk phabana puroibadu madi nangi aseng manarani mani mafam asida watpa laite ipuroiba isa marup mapang loina maklai kairoi leikai sulai turen susieli sing sulai asang bagi hugi labuk mapana idraba lamhang loina maklai mafam asida laitabadi iraiba khaktani lon tinadaba chinjak sumanadaba saksu khenaba mayam asigi maraktani aina hinglibana handakti ai thangai sengna makaple iraiba punungsiba ai khangi pamu busu khangi pumnamak losin basana haiki nangi mingbu khangdrini ngasi dagi ibani marupni mingdudi khangkhige muni idauna thonbirambani aigi leifam iraga pukho sithi thara uko aidi mayek tamna fawbadi tamlakpani haujik loina kawkhre nang iu ai hairake singnaba amadi aikoigi leifam se honglar sira haina sukhalli kolom amaga sega puthora i man hairaga aina ire seksinna aigi bekta hapsile haira i hek yawbaga ira uko aidi numit masing thiduna ngai dawrini soidana irakani salamdaida amuk lakhige thajaba pirami wasakte da khai amuk lakho hana hayowi khanbata mangai khi sanglamba ngamkhide marini gi ayukta chatkadabani hairaduna humni gi numidang athengbada thaudorakhi sinta amadi ai pubada takhi haridwar yorakpada sindi thoktana aina khurumki
इमा सक्लबी गंगा मुनिगी अवाना पुंब नंगी इरैना चेंदुना पुबीखोको युम यौरगा सिथी इखी आइगी एड्रेस इरगा हाबखी पाउखुम हलक्त्रे अमुक हन्ना इखी मदुदसु हलक्खिद्रे हौजिक्तदा निंगसिंगलई महाक लैफम होंबगी वा हायहोबदो टेलीग्राम तौखी मदुदसु फंगबगी सही याउदना हलक्खी इकुई कुइदना आई लुहोंगले लिपुल अमा पुनसिनबा होरक्ले इसागी इपुरोइबगी इनेम इकुगी इमुंग मनुंगी थौगलदा सांगलबा मतम हौख्रे इरैबा की जाति गे मनुंग दे हिंगलिंगै थापलबा मिरमदा मिरोल लेंदुना हिंगौबी मुनिबु अइना करमना काउगनी काउफमसु थोकते करिगिनो तेन खरबा मतमदा थेंगनखिबा मुनिगी मफमदा असुक चावना इफमदा कल्लरिबा लई अमगी मगुंदी लैसक अदुत्ता नत्तना लैनमसु याउई हाइनबदो अइ निंगसिंगलखी सहीगी निंगोल चाकौबदा खरा ngallap satke khanbaduna thenglap chatle hek yaubaga tasaugi masanupi maya sinbada ngai biduda aina hangki abem nenegi lairik aman bahapu pududi mamana khoi damsa do waisi ledena pithokrabani lairiki se mayam dugasu lairikti khangde se phawbodi mamana ibok mainugi hotel da pithokhibane nene mamada hange abem hangluranu mayam isaga puba ngamba pot amamam isaga sagonaraga kumthabiro rada kunda yaure mayam phuk phuk hauganara'i isa nupana airbag asawbado mareng banda yanduna mang thakre hairami ima tamna kumlau ai makhada ngaige ibukta khalli yaubudi yaure dana tayang ta soigum su tawra'i ahingdu madi tangai fadana pothare nong hek anbaga ima isa damak thorang loisille machin yaubi kharana hayowi namana sa parikrama nang loiko thainagi aina khangba lambi adu da satli sahi kunthra gi mamangi warina imigumna koin inarakli isik-sikna laihawba lambi mapan sing ahal angang mayam amana sarik nunglik yonduna fana sangna phamlamli dukan pareng na nagyat pik thalamle mapa ama laksilaga aina mangthana sangi khong pak thangjin bangamde itawadu deisanu pan hanglai natrabro ima mani masidani sumang masa ama lehobado ahangba machet amata leitrabagummi table chokri atek akai pik thalli mandir dudi leiramli siri thak singado masu gi rang kauta ahangba singna krik krik inana lei sarik makhong ani madi lenglamdri adubu pithrai gi sarik asubadudi yantharamdre sangol leibam famadusu sarpai atekpa ama ni lon khatuna lei maklap sangbi sanbi ani duga sanau masa duga mitta sangsang urakpagum tawi ima mi leiba mali kaudana isanupana hairakpani khangprek khangi ai kanabusu kaude masak thi khrabi nupi ama angang masa ama pamlaga thorai maitai londa hanglai kana hangbano pakhat poi kari boy aina hangki muni kadai de laibage muni haibadi nangbu muni khangdrane maitai nupi do yum sida laihobado yum sida maitai nupi ai khangdre yum sidi ikuna magi marup amadagi aigi nupagi damakta laibi bani hai ai muni khangde aroiba asa amakak thiraga aroibada aina hangki isa nupi nangi nakudo imaga amukta unajage nupi do yamna hiningdana khumlai iku di sikhiba kuireda phare ima salagi mangoloyu makha tabadi karibu aina hai khiba ai khangkhidre lambi tarakpada isa nupada aina hai ibungo ima bu khara samu bas ta nungsit phurakpanara kokse onthokna lumkhre isa nupado mathoi wazara male aibu munna yenglaga hairei khara koina potharaga laklamlabadi phawani ngantani sing ayingbane hek irujarure hoi mai makha tarude puning asina langkhibadi mahani warep leitraba dabi adubu puraga asauba zel amagi phadokum maina saktribu fawba aisu lenga daurabra khangde kaina thangda masanupi ani bu suning singlakhi makhoi karam taurigaba
Makoy ani adubu mamagumna naton naksida nasika lawaida angang sindurna sang na taiduna kadaida laigabano mamana wajakhibado wakat mayam ama mabukta mai singum phumduna laikhiba maili singna khujing oiraba mfam ase tana aina lakpadi ahangba itihas ki lamai asigi damakla karisu tawbu ngamdrabasu pi mari kharadang dugi wari singbun khak oirabasu phanglaroidaba sanga tasu magi kanglupki hakan changnei aduga aina munigi damakta kari tawkhraba firon yonba dukan amagi mapada ai sap lepi mahajon adugi manakta nakna dukan manungda sangsilaga aina hangi nakoigi dukan se mamangai dadi kolig yolamba natro nupa aduna aibu munni yenglaga hairai hanadi yolamba yai dukan se babana mi amadagi amuk laubani hanagi mapuga imaga khangnabro hoi khangnei mabu kadaida famkhrabage nang khangbro hanagi mapugi mayumdi mathurada-ni makhoi mathurada dukan ama tawramba yaina aigi wa aduda mapungning isang changde mathauda mamai onsenkhre adubu amuktangdi hangbirai ima mathura satkiro yare ima chalaroi amuk thorakle itung iliba isanupana ingonda munna khak yengba natana atai tawramde yumthangnaba amani da sangduna hanglubada ayamana khangde haibu khak natana atai laitre kharana kuiraba warini da hairkosu yawi isu ikaiki mathangda khongna kamala kundada maitai khara laibaduda sangduna hanglui ahal oiraba amani thengnei mafam amada hongkhiba kuire mafam adudi kadaidanu khangde hairai nena kharadi tare haina lauraga aina haiki ahal singduda magi yumthangnaba singado karamba mino khangde ngakta sauranu adwaidadi hanagi mising ayamba laitrabani anauba ngakna ayambani bema makoido aigi thak ngaktani makhwang kolaba sahi yamlaba ngakni makoyu bidai tawramle loidrabasu aroibo oire ningamdaba mayam amagi nambo asibu aina ikok asida pukhiba kanana su khanglaroi muni su khangkhide khangdasanu tamluge khanna pukhiba mapawado amuk puraga halakle khangi mahak asawwa zel amagi phadokni aduna mahangna nungsijaba maraibaki mapawase ngairamdabani wari masa sigi aibi huirongbam renubala pumna makpo aroi boina thagatsari